KKCA Tiripi lapen havar amei atum do-an chelangpet pen Diphu rongsopi along flyover kekim kerang kemesenji aphan Arnam along hirjume kehangpi. Pini Arui niphai throksi arni KKCA Tiripi lapen havar amei atum do-an chelangpet pen Diphu rongsopi along flyover kekim kerang ponbom along keklem kedam kemesenji aphan KKCA kurupo lapen kurusar atum do-an cherap chetosi Diphu athan team Hemai ase Inglong akehai Jibok athan Inglong kiri akesar Durom athan angparta Hemphu Mukrangpi Rasinja atum do-an aphan ta thokdir pensi hirjume hangponlo. Lapen angparta KKCA maiphu akehai Dhonsing Teron pen kaningje pon ateng ke non kevangjilang pen ke Karbi Anglong arat apharman ajat asai le klemdam pusita Arnam arni along pen hirjume chohang pondet ansi klemdam pon nangji pusi lamthe paklang pon. Diphu pen Songkor Hanse report, Time News Diphu. Kardom. Alanglo alam abangke ilitum ladak Karbi Anglong atengri Diphu rongsopi along alon kipipon labangso itum la flyover nangkaselam ahokpet ke aphrangsi itum chardom chardi nangji. Sitame labangso accident det aphisi itum ta mathadunlo koson karkli kaphejo pen sitame mate hajat pen sitame thangta klem klema pulo laso klem ponpedet. Lasi nelitum ta sanglang sangli thulo, lodep arjulo, kechokche lapuson dokoklo, iphi aphan dak rung ponkok pen adim bohai helang. Lasi la iphi Rongpharpi Rongbe aphan adim at aklong than nam pame pensi pangnidetsi laso klem nangji apotlo, lahaihui lodep ta nangthanlo, iphu Hemphu masi nangthanlo. Lasi nelitum KKCA hamphang pen chingvaisi ke amatsi ladak contractor atum ta pulo tangte nangtum aron atang pen nangklem pitha pulo. Lasi keklem abang lasi nelitum ponlo, lasi ladak huni kanti hisap ta nangdokoksi voti ta panlo. Lasi aphrang laso kosonsi labangso alam ke laso kachongkoi kaheno-et ma, lake aphrang arni arve kejang ta cheter klu pusi chethan kebok terai atum ta nangthanlo. Laso pen langdamlote lake iphi aning kithi pusi bang lodep nangthan. Lasi ladak atum aphanta arjulo tomon so vangjirjir amat, agen ingling lang chuchu amat nelitum bang lapu bang ke dabidetlo, amatsi lapu bang bom dun phratlo. Laso alam bang ke engineer atum ta nangthanthu. Lasi nangtum aphan nangchoningrilo, nangklem pitha pusi itum pini laso klempilo, lasi vomut vokan kadokave ta mesen ta isi Inglong kiri akesar ma Diphu than ma asapso akan abang parvi hoi lapen chenap hoi, laso abang dothu. Sitame labang ke ako itum choningri thudetpo. Lasi iphi aphan sitame kangduk kadeve pen sita choningri ponpo, lapen avopi jon pen sita choningri ponpo. Lahai amatsi tumi heta arve kejang nangklo sen nelitum kosonsi karkli kaphejo ke tanti jai le kosonpo ma laho pusi tove Arnam aphan chipinpur thureplo kurusar atum amatsi pini ke arni ta sodanglo. Lasi nelitum aphan angthek nangkipi ke mo aphi keklem kedam ta lapuson Arnam aphan chematha ponthu pu angthek nangkipilo. Lasi nelitum KKCA lasi ke non kemang pon mane KKCA keseng nangkok ke lalo non itum Karbi Anglong e Arnam do, e arni do, longri Arnam do, longpar Arnam do, pirthe itum ke ha pirthe keplang pen, mane Karbi keplang pen lapuson keklem angthun ingho pen ingho kevang. Lasi non abang ke ketok jir pen kebiji pu aphansi KKCA kemang pon do. Lasi non itum nangphan nangkachari ponbom council CEM sir pen chenglok kadokave atum anta lasi nangcherap nangchetodunpo pu alamthe nangpidunbomlo. Lasi nelitum ta klem ponbomlo. Lasi Karbi Anglong Karbi akhei kereng nangji aphan ke itum e Arnam do. Laso alam abangsi nelitum non otponlo. Lasi pini karkli kaphejo ta meponlo, arni ta nangsodanglo. Lasi kadokave atum aphanta Karbi Anglong arat non TV la media nam kelang atum, news kelang atum aphanta chorolo, ja ahok non itum ladak accident along amatsi karkli kaphejo ta klemponlo. Lasi mesen non non ako ke lasi laso flyover abang ke thirklakpo pusi bang iphu atum iphi atum nangthandunlo. Hemphu Mukrangpi Rasinja pen chenglok lam nangkarkli pon Arnam atum ta nangcherap nangchetodunpo. Ta mo aphi lapuson patikuri keklem kedam thedung pulote nelitum aphan lodep tame sang tame nanglang ponra nelitum nangthethandunpo pusi lamchak ta Arnam ta nangchipipon. Lasi nelitum KKCA keseng pon ke lalo Arnam do itum anglong itum alongri, lasi laso chardom pon chardi pon nangji pu alam abang chinikhaklo. Lasi neli non la KKCA amaiphu president ahin pen ta la-ansi media atum aphan kevang pen chorolo, lasi neli lamthe ta ingtonkoklo lasi. Kardom. Lalo pini ke ilitum ladak Diphu rongsopi KASA Stadium along Kopi aphansi nelitum ladak Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA tiripi pen ladak chepahemphu pon nangkok ma pulo tangte lake sekarkli. Jasemet pet Hemphu Mukrang Pira Sinja lapen Inglongkiri akesar lapen Ariso lapen Diphu athan lapen Jibok athan lapen Durom lapen Tim lapen ilitum lahelo pini kepon abangke. Lasi ladak karkli pon bumut bokan kadokave abangke mo ilitum amaiphu pen, ilitum amaiphu pen than ponpo. Pen pini nelitum Rongpharpi Rongbe si nokbe lo, la ilitum akhei along ke. La alangliphan tame nelitum ahin pen pini vopi jon pen ingduk ponji. La athema nelitum pini la sai keklem pon nangkok abangke lake jasemet pet kacherapdun. Mane kacherap kachetudun. Ilitum akhei alongri along dak council kachari kethe keding atum, manpeng kedo CEM sir Doctor Tuliram Ronghang akehai Karbi akhei alongri along kapachingthurji aphan penang an sai amo klemlo. Tame non sai amo klembom alokot along non ladak Diphu rongsopi tame jo flyover nangvanpilo. Ajat pen tame Karbi akhei alongri lo kachingthurji abangke. Laso flyover nangvanpilo. Sitame kopi koson pen ladak inghan ingdukpik. Ladak non, las non selambom along tovar, ladak athak si lapu cement aplang pabon hap hap chot arlo ke ladak ingdukpik. Laso ajoksi kereng hai mukha ke heno-etlo, chephar le phaklo, humni ladak kuti phli pho tangka ladak manahok detlo. Si ilitum labangke ketang daprang adim ladak jo non ako ruithu nangkok ason mandet. Lasi nelitum pen ta isi theklonglok pen lake dak ining dukpik alamlo, ining runhup alamlo. Lasi nelitum KKCA hoi pen tame, KKCA pen chingvailo. Nelitum havar hapat alongri maiphu akongchun abang BDS sir me chingvailo je nelitum kopisi klempo pu amatsi, o pu kalilo, arnam arni pen le ajat seta hirjume chohang nang, dak ke Karbi Anglong ke kaprek kaprek anim ta do apot mo kaprek kaprek anim ta amethang jongjong pen kacherapdun do pote bang ta ardom pipo, ilitum ta ardom pidun nanglang na, arnam si ajat seta pirthe ke kekimlo apot, arnam si dak ke longri longpat ta hako pen ta arnam si raibomlo apot, ajat seta arnam aphan choningri nang pu ning theklong pen, lapen laso kachoningri ateng pen, ba laso ning kethe ateng pen pini bumut bokan dak chetheklonglo, mepikpik bumut bokan tame, si ning chethelo je laso flyover sitame Team Karbi Anglong lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen kachari pon la kapachingthurji pu along nelitum pen tame arnam hirjume hangpidunlo je alanglitum non ephrang kevang abangke laso company atum sitame dak asi mahom keche kebe naga nara pen kaprek kaprek akhei atum sitame dak keklem rap per along thangnat ta huni kanti kepho phederji aphansi nelitum arnam angno hirjume hangpidunlo. Lapen la non asai amo keklem abangke alanglitum aphanta nelitum bidi sore pidunpo je non ta kereng hum thom nangji adim humni enchot, laso apot tahai mene, ladak adim ta isi ke arleng isi ke dong, lapu ke longle kangduk, ihina ke longle kangtang, laso ajoine si chaka abangke kereng achaka abangke longle arlo berlutlo, laso apotsi chingkoi nangkok le he. Si non ephrang abang abangke lahai ahuni lahai akanti sitame kepho phederji aphan Hemphu Mukrang Pira Sinja Penghu Recho Barithe Bari-e Than Thili Arnam Pharo along ta nelitum KKCA hoi pen nelitum hirjume hanglo. Nelitum KKCA tiripi along BDS sir Jit Kumar Rongpi alangli nangkapinkhat ateng pen akehai Dhonsing Teron Pongsi maiphu lapen dak BDS sir dun maiphu pen chenglok ongdung KKCA klemrappet atum nangpinkhatlo neliphan kopi kosonsi klem nangji ma pu amatsi, o lapu kalilo chingvai sar nang isi arnam akam le itum cherapdun nang pusi arnam akam cherapdun si. To hala angthin hai lang thin ke. Angthin ke mon.